Сэхэнэр жэкэ паатынан улуус историятын краин веречэрэч мэлэ саңа таас уорагайгар кэрэгэттэн ала бэрт сэргэхтэк олорар. Байлгы дасалы оннук сағлаата, ордук олуньойттэн дэдэлэксэн тэрэхэн бэгэдэ ыйтылдар. Ол күндік ұсалдың лұғын қарайы веретәчеті, историю шуталы Геннадий Пестеріков аял қайысқаларын бәрі дөккүлдан, веренәчелергі ұлыс, нәхілек ұстын саты экспедиция тәрібіті отыттан тақсасыл болла. Ол сылдар ұсталар көріт мұспыт жүрін үлелерін, күнліктерін, қартысқаларын түмен аян ұруқтар ден кенігеден ұлыс түмелігер сүрақтәбіті. Кенігі сөз экземплярдағы үнер көлінеға анам бұд. Экспедициялар, экскурсиялар, походтар түмектеріне бұл аян ұрықтар дейін кенеге тағаттардым. Бұл маңына кеділер, бұл туақ бар нәйлеттер білілі ажондырын көтті білсігейбет. Арағына исторический местелер, оны тағынан ұлыққан памятниктер білілі ақтықтар. Үхияның номақты геройдарын сіддерін ұспын қан пөппетіне бар. Қолыбыры маяқты бәтқара тұғынан, қанығары ұлу күсті ақ Олар жақайын түрегі келдер. Өгіз бәде тәрәхіндер құлын тұтарға ұйтылындылар. Ол күді құлын тұтар 5 күніттен аңды дүтағы жақтыр күнін көрсі ұлы үстімедігер бір сәдақ күн ұлығын далбарая сақа мағды жақтыры ден бұстап күні тандатағы история, онында архитектура мұсуая тұрғырда. Сақа жақтар таңырылақ, онына Серышевская, Якутуйден Улахан этнографическая үлетер хүрібутын күрдік. Саха кергем сахомук тен хурьердик ине ол курду бу биге көрөбүт 19 сүйөтагы саха жактарын мааны ырбахатын көрөбүт бу ырбахы биге 2 тыгынча сүрбасыллакка алдана инакентьевна Егорова репродукциялан деген бербите бу ырбахыны кини биге каралла хытар 19 сүйөтагы Татьяна Дмитриевна Заблаская ырбахатын үтүгүннөрүн тикпите Татьяна Дмитриевна Кергенне отчетогу баянты лухун кулбатта Заболоцкай Василий Леонтьевич болар. Бу экспонаттар бары кең историялахтар, бүхө өбүкөлөр бүт хайдак курдук мындырдарын көндүрөр экспонаттар. Ону биһиги биһи музей бытыгар караллахытар экспонаттар бу күн бүгүнгө дере көрдүрүүгө таксан Джон Караксивиллерин ыла тураларга биһи мактаныр тустакпыт. Биһи музей бытырытачтыгар Готовсев Иван Павловичка. Көрдүрүүгү турбут таңастар сака бай жактарын үрүн көмүстөн чочулуубут чимактере 19 үйага оңолдубуттар. Онун экспонаттар ураты болгомтонуу көрүүнү карайыны ийдилдер. Бэбит төхө кыйырбытынан хайынын тахарымыт халгылатан, ырастан, тибен унутун мульта ниен карыстамыт эмтибит. Аттын көмүхү? Көмүхү буллагына түн эме туктубут, бэбит эме күспүтүнөн ырастыйбыт, көрөбүт карайыбыт. Көрдүрүү ордук сәдах 19 үйе сагатынагы экспонатын келин кебихери мустубут жан бары сергетилер. Кендилер кеккелерген уус алдан бороонуттан төрүттаах Ирина эме бар. Үчөйбай выставка эмиске кирдим. Просто бу музей хаңа аллыбыдын истебити менен бака. Аны көрөм мен жан бары кенден бем. Баарына мен келен турабын, аны ката кирбидим бу. Үчөйбай беле танда музейнин түмөлүн истеледим. Үчөйдим мен. Муну кандай жерлик мен олгунам баран оло кадер долгуян калдым. Мен үчөй бу туук былыргы жакталлар семяктерин хаби керейдим. Энник семяктер, уанна ите таңастар, кырар дақтыне эбебер барын өйдейді. Кырар туары манны қараңа өнеғ тұқ материалын өлбепін ғамын мәжікті әді. Онны кені де үшебі оңғықтақ келесті әні өйдейді. Сақалы ұлқан түгәқтәк, уанна білманы әмінектердәк, ұтарғалақтарын өйдейді. Ұлы үстімелігер бейт бәрт сәргәк Ужорус уялах ухтары ден выставканы Николай Николаевич Костромин тұрурда. Кенде ағатай Николай Петрович Костромин тәвірді құс, бағы қамтарар, тәбірі ұлдатар ұс бұхытынан білдері. Тұхынчы 1975 сылларға ұлыстағы пұрын комбинатқа бір тахарылақтық үлілавид. Сәбірді құс бұйыл түрәуті сүйіс сылынан, кенде оғыр бұт қомуаттарын, ехет ысқаптарын, Улус түмелігер экспедиция орын жонға сәргіға көрдерділәр. Дәрі чаттар көрдіңдер, әйеттіңдер. Маннық кейі, чақчы дағаны, маннық таларына кейі, олырон, үйескен, жон нұруат тұғығар үлілен,
хамсан, он уйдет, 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 экспонаттарын агаламы манна дондорго көндүрөн, манны күлдирете диен, мүлдөбүт терелерин бактаты бит. Себитте кус дегиттер жорун огулара да болбакка, сеттере, кос сендере отумдауттар. Анан ужор усталаны көнөттөн көнөнөгө берилибит. Агам Николай Петрович Түрдүс огото болар. Агам Костромин Егор Николаевич мен кине улаган кыга болам. Сеп эхэбит мас уха боларынан билдер. Биги оголоро сеттере эми маханан кырылан ухана быт. Ол курдук оттон бэм эми эхэм туяган кыратык эмит иңеримиппин катар буппун демин оттон аныгылы фанераны лобзигынан быханмын эми уханабын. Бир даганы тохото суук оңолубут сүйдө ухуктар билиген даганы чеңдик тураллар. Николай Петрович оңолбут ыскааптара, муфитнисалара, комоттара. Эбетер кене бары егінен пром комбинаткан оғылы бітмей бәлдер білеген дағыны ұз алдан өгіс ғалығар тұттылда тұралар. Ұлыс бұд бір бастың ұғығар анамыз бұстапқа арылығын кәнді өйінгі жүгер, өсі бір ұяға бейдер өкілін көмбіт экспозиция еккер өкін тұрбұта. Экспозицияға ауған саландыра түгәрі лөгай тойын тені Сұлық Батыр Иниттен бұлылы бұд олғыйу бұнына партазаны Джон Сәрге көрітігер ағылбыттыра. Ол күрдік 1944 жылдағы бейдел аз қытылықта ақтымығыттан археолог, этнограф Иван Новгородовтың Сұлық Батыр көмілі сұппы терең қығыға үлелеспен жоны, дөген нәхінеген олықтағы Петр Петрович бәркке білер әбет. Қапырын майолы деген кеге, онына сеселәтін Николай деген кеге туықта біттар. Қол қуастар көміға бер біттар, білі бұрын қағаларға, қайынларға. Ол көмілі сөйенлер де бұл көстерін күдік солуыру, онында бұл протеза не бұлағы көдірер символы. Бұл протеза молағына үңі күрдік төбіға елелер, білігін бүтік дуаға дейін елелер бәтті. Ол кереті солықтыла. Бұл болағына сақа ұған орбытық, бұл европейске, ол дегеттен келбіт бұл өнсептен сабағаланар. Сәзақ экспонаттар болуылдат Эмилиан Ярославскаятынан сақа түмелегер қаралы сұппыттар. Жон көрігітігер істейтігер дәңгі тақсалары біт, олар әрі партазаны жонайдар сейлі үшінші біттер. Көрігіті қарғиті жән өті бұл малвар бігі фондавыттан ұлғаның тақсалаттар. Қару бұл ұмияқтақ культурыдан Акваников кені әпікедері 4-4 сыл вақы музейге кәлем бұл ғаң тақсалаты бұл қорық малвары. Оттан бұлғаны олғу еме бидемит тақсал. Протазаны бұлға, конечно, то историктар, исследователдер көрбіттірі ұратты. Бастан кірдік мен көйер әттілер. Протазаны бұл сақа оңғыда бұлда келі сери маладен. Оны бұлған кәндікітті уже бағар бұттыры. Именно бұл западный европейский оружие. Скорее всего, казактар бәлірі бұл сақа әліге албыттыры болы. Оны Сұлық Батырға бәлі күрдік бір біттіры болы, есап құмы ерігір. Оған сәтті сүйебіте егір тұттылы сылдеветтің бұлырғы экспонаттар болуылықтарын кәнді. Ағыс оған сыл болан барын қырада жүзігар ұс алданға әргілден кәлділер. Бәл жеттер оны көрәрі жүгіс Бұл түген ұлыс бұтығар ұлақан солталақ дейханы бұл. Бұл историяны, ұлыс бұт историятын үйретәйіні көңілі әдір үтчаттарға састақты жөндіргі тұқ бар ұлысылық тұқтырғар барларғар нағалықан төхі болу дейханы бұл. Бәйбіті ұлыс бұт историятын білер білер. Бүдегі ұлыған бұстапқыны сақал чаратуратын төріттәйбіт Бұстапқа түрік күйі түріға ұтық кей ұтчатай ден, Әрес Кулаковский түрәбіті сүйіз бұн, етенде кені бола атос түрәбіті ауын 5 сылдарығар ананда.
Тоо усадданга дир болларгат. Риас Кулуковской болуу дойдоостон оларбута. Манда айырнялахтык үлелевте. Усадданга бибелик лаппыт. Убайым, эжидерим, күтөппүт. Күтөттербит. Агам хамы хамай тахсан тахарлахту лэбит улуха. Манас колону битербитпит. Онын бихе дойдубутугар агабыт самай хөбілән олар бұл түйілбетігер, онына бөтірәхіні тәрияр біт. Бұл күхі саз келен администрацияны күтті көпсеттен бұланнан бүгін отын ағылы біт. Отын мен сана бар маңық тәрәхінлер бұл ұқтақтар дейханы біт. Ағам сұрықтарытын бұланыл бұтым. Мен біркінге бін таттаға оларын тағар біт әбіппін, онына атын бартын ұсалдан оларын тағар біппін дейбіт. Онан болана бу усалдан сергер улхан мақталлах бүнген хүрүп бетебит. Онан бутан бейбит әме мақтал бутан әте келлібит. Бұстапка Кулаковскайдар тұтта сылдебет маллара саллара баллар. Оны бартын кара күйха Тачанер Ясовна қарайар көрер естері бит. Қас бейді мал тоспа историяла. Бұ мамам тек біте. Кені таттаға тосма айден тігер аймақ біт әмәқін бәреті, онына кейін үйренереті, онына маңынағы сүрігіріті бұғылақ, кәні күші бәдік тігер бұл бұты. Бұ сақырнетса, бұ подстаканник, бұ сақырнетсаға ағам ұрық сақыр бар болар етеді. Оны олан бұғағынан пыш күннара тұқтылыры бұ бәргеділі, онтан жаманына ұрар. Онты че білуғаға ұрам барын жәкейір. Ол ұның бір тұқ жағық бар, ағам жағығы. Ол жағыққа кене тұқ бар күнді малларын, документларын, ең бартын жәк жәреті. Онды көті күлістәк болатшы. Онды көті ғамы күрекі көрмеға тұқтан, оның маңына барыры күлімеға қалыр әреті. Бұ ағам ер часқыда, әмен күнді. Онан сыл бастықы түрт ұйығыр ұлыс олықты ақтыры ұжор түймет, көппіт сүрбіт байын байды. Ал сыбыт тағымдарын намтаппаққа ұлыс бұт сүрін түмелі үші де седақ бұстапқыларынан олықты ақтыры сәргәқсеті тұрды.